Z tej strony Betek 120. Pokażę wam, witam was no już trzeci raz w ten dzień. Dobra, prezentacja głośnika Music Apollo. Fajny, czekajcie. Tak, fajny, podoba mi się. Ten, tutaj pauza, głośność plus, głośność minus, przewinąć w tył, przewinąć dalej, tutaj gumka, żeby tak jak się na przykład, słuchajcie, o na przykład tutaj, o, i żeby tak nie łaziło, tak? Dobra, no i teraz podstawowe przyciski, czyli tutaj na kartę pamięci to pierwsze z lewej strony, na ładowarkę, podłączenie z telefonem za pomocą kabla, co tu jeszcze, włączyć głośnik lub wyłączyć, a to nie wiem, chyba na słuchawki czy coś. Więc to było na tyle. Jutro się pojawi jeszcze jakiś film, no fajny, na pewno. I pokażę wam z kolorą na jaką głośność to jest. No to w sumie to było na tyle, więc elo, subujcie, łapkujcie i komentujcie. I